Esithubeni with Ukwanele. I go to people's places to hear their stories, not the polished ones, the real ones. These are the conversations about life, growth, pain, purpose, and becoming. Everyone has a story, Buffett. We just have to be willing to listen. Namhlanje, we have Uhlasela all the way from Ezwezo. Let's go and listen to his story, Sakamjit. I hope you will enjoy it. Ngasibe imivuzo bengabuza like bese uthathe mhlawumbe only 10 minutes yabo senga abantu bone xa into inde mhlawumbe 15 minutes 50 minutes like abantu badine ukubukela now imivuzo uyithathileyo mhlawumbe ubone ngakanani kanye depend on question onazo. So indlela endistructurisa ngayo nata like yenza ibende ne but for YouTube. Okay. For YouTube, so ingaba 50 minutes, ingaba 1 hour, ingaba intoni, but then ke ngoku kukhona ku TikTok yabo, akukho no Facebook, ukho like no Instagram yabo. So kezo zinto ke ngoku like la 1 hour kanye lo 50 minutes kanye lo 40 minutes manje ikhatha like uthola phaya ne manje ikhatha yabo like kube mhlambe 1 minute ngikhatha izindawo ezingathi is interesting yabo. Okay. Iposte zona one by one until yami mhlawumbe until it iphelele. So how long does you post ngoku mhlawumbe kunansika ezinjalo besides YouTube like ku social media? So yabo like ngoku bengiqoba ukwenza le kalero yabo. So le veki yonke ngoku post ulero yabo ku Facebook manje ngiqhawula pha kula interview yakhe. And then ke ngoabantu mhlamba aba interested to the full story bayahamba baye ku YouTube ukhona link yabo YouTube yabo. But it's very important but like ngikhathi like imani ziphathe ezinto because I understand but like abanye abantu abanalo la xesha lokuhlala like la 1 hour uqala mhlawumbe pha abanye abanana la interest yoba bayiqala yabo kanti mhlawumbe xa bebone la 1 minute okanye la 2 minutes so kuba yihama come ndoyibukela manje wele. So you draft questions zakho kanye you just go with Nansika with how conversation goes? I don't draft the questions to be honest. I don't draft questions because nami into endiyonqenayo into ba like be question and answer, I understand. So ingasibe conversation in a way but not that I'm trying to change all how you structure you do into zakho but I prefer nami into enjalo because at the end xa se ku question and answer iye iphele kungabikho mhlawumbe incindi mandito kanye nje into interesting le ncoko because uyanibuza nokuphendula then uphinde ucinga then ke ngoku ayihlangani yabo. So yabona njengoba sisetha ngoku into enje that's what I mean like into eqhubekayo like ungade ucabuza ucinga uba okay intontoni ngoku phinde ustack uphinde ubuza intontoni then I try to avoid njalo by all means that's why like this bana like masiyenzele ku space sakho yabo because like if mhlawumbe so ithatha sise officeini uzabana lawe yoba hey this is so like professional the interview and iqhelanga nesi space ngofuna uku-act ngendlela ethile kanti xa kusi space sakho abantu aba around andibaqhelanga yabo but yabo then ezinye questions mhlawumbe like endizibuza awuzokwazi ukuziphendula because awukho kwindawo like comfortable so that's why ngibona okay I try by all means noba uphi ndokufikela kuloo ndawo pull up ku space sakho comfortable it's very important ba ube comfortable because like sithetha ngento like personal ngawe so that so funeka ukwazi uthetha ungabi nawara yabo ndiyakubamba nami lento ndikubuza yona just to ba understand senze ba singangeni apha ndibe ndingayazi ba how it goes you understand njalo ba nami ndibe aware into okay isawuncokola nje. That's one of the things endiziqaphele ngawo fet like yonke way uyithatha serious even career yakho like you take it very serious bro like ngumsebenzi is it like into intentional okanye like ngumsebenzi tata don't do music just for fun you understand kwakuba ndikwazi ukwenza music privilege okanye blessing yabo because some people want to sing but they can't, they want to rap but they can't. So now I'm not that I'm able, so I must do my best, I must do kwesiphiwo sami like the full potential okanye ngale ndlela ndikwazi uyenza ngalo like ku-100% wami you understand uba I can do this so mandisebenzise esi skill ndisinikweyo so that I can help people, I can heal people. So
andizinqunsi ndiyayazi uba ngomso kwaphinda kube khona ingoma imagine. So with ke ngoku loo privilege ndinayo ta I must use it because nama also have fun with yonke le nto eyenzekayo yabo. Si-skill data singahlalanga abantwini bonke abasirhalelayo abathi uhlaselwe yenza njani. You always know fethu uba like unje like unaso esi skill okanye yinto uyifumene ngosomdala. I never knew bra because kaloku sikhulele edlaleni. Ndikhule ngumntu odlala ibhola mna. Understand? So into yomculo ivele kum ngosendilapha eKapa from a strand. Not that ndandicula nangoko just ndandihleli nomfo othanda umamela umculo. Ndandihlala loo mzi kukho umfo othanda umamela umculo khona. So wayemamela olilweni ke qala kwathini. And then I was struck ngenye imini kudlala ingoma kaRetex. Retex ngqondo. Yho umuntu ucula ngesiXhosa. Ngoba ngiqala uva uqale ngeEnglish. Ngiqala uva English and anihoyanga noyihoya anyway ndisadlala ibhola mna. eKapa. I think around 2006-7 yabo I think ndandikolaa cha 2005 because ndifike 2005 apha eKapa. Udlala iphi position? Nandidlala imid okanye i-right wing which is kwakuthiwa number 7 ngelaa xesha. Choose awukhaba ibhola ngapha. Sasingenazo elaa xesha lokuba okanye eli xesha lokuba xa udlala xa ukhaba nge-right hand side udlala i-left so that you can cut in. Wawudlala kwelaa cala which is comfortable because so that uzokwazi ucross ibhola so we're never cutting in. Qha ufune ukwazi ucross ibhola i-square ball so that i-strikers ahead. Now that ngoku ibhola yatshintsha ufuneka ukhate in so that you can do easily. So did you find out also like so uyekile ibhola ba okay like and then ndaphinda ndadibana nomnye umfana ke ngoku ndiyifanda ngoku ndiyifanda ngoku uba you can cut in sandibaseka bro sandibaseka sikendlalini kaloku even nalapha eKapa yabingekabikho into yokhata in okanye kule ndawo sihlala kuyo uba oocoach bethu biko-advance in a way yoba they can coach us to cut in. I'll tell so buyela kulawe ka-Retex. I'll tell you a story about okay because nami ndikhulele ezilalini and then ngoku xa ndifika like ndikhule ndidlala ibhola kakhulu kakhulu. I think thina abantu bakhulele la into yokuqala. Most of us andiyazi abanye but most umntu okhulele la into ayaziyo ibhola. Bro like ndandisithi bana ayikho mna into endizoba yiyo beside udlala ibhola tata and ke ngoku sisi sasikade thina sibukela nebhola mhlawumbi kulo mzi uyi-1 wakomnye ilali funeke siwele sifuneke siyokhupha i-50 cents ukuyicenya i-TV kuthiwa iphelelwe ngumbane. Yobona imetshi eyi-1 mhlawumbi ngenyanga uba uye wayifumana i-50 cents yobukela loo metshi nalapho u-black and white TV. Icolors awuyazi ikhala awunashongo ikhala yela team uba injani. Yazi u-black and white iza kohluka ngolo hlobo ehluke ngalo le team yakho uba which one is which. Wazi lo Pule wazi lo ngubani umfana lo Junior Khanya wazi Junior Khanya mhlawumbi because kaloku uyena mntu ngabo bosi ngoba kuthiwa ngubani kwakuthiwa ngu-Etho ke yeah so awumana ncamo Etho but uyaxelelwa sezimazini uba wenza njani. Andimazi noba unjani ebusweni that time qha uyava into uba kuthiwani Etho exactly. So ibhola ke bribe into besidlala phaa xa siqale kwibhola yaplastic then because ibhola besingenayo ibhola ezilalini wawukwazi ukuyenza ibhola yeplastic okanye like khona kuzezi ezibiza itshomi oku ndicela undenzela ibhola mna ndandinobhuti wayehlala wayefemeli but wayithanda uba sendlini wayekwazi ukwenza imoto yabona imoto zamacingo wayelicule kakhulu so uthanda like truck okanye like wayesenza i-private wayesenza i-private then ibhola wayekwazi uyenza so izinto ndizithathe phaa kuyo ekwazi nothunga ekwazi nothunga ihlangu then kwakwenye into yothi andiyana uyawazi nothi yabona kapho sendisukuyitya intaka sendisukuyitya impuku nempuku sazingekho ampuku eziphi bro it's crazy bro like kwabhaca entukeni eMomfre yazame zama inyama tata yabo so ukuthiya kum number 1 ndanomnye umnganam kwakuthiwa nguMabusi sasikhula sobabini ayikho nto kwakubalwa like into uba namhlanje bethise ngaphi like it's like i-league in a way yabo so sasiphikisana sobabini phaa phezulu ekubethiseni because siyakwazi ukwenza irhastile siyakwazi ukuthiya like uyazi uphile irhastile yakho into ake izawuxhola nje kayi-1 kolanyeki lakho
ubambile. So like kwaunobuchule kula wewe. Ananobuchule kakhulu. Then kube kuthiwa ziplayer, yazazi iplayer. Iplayer zaweze sebhotile okanye isiciko. Okanye isiciko okanye ilitye, sasikhuhla nelitye thina then udlala nge-roll on, ngelapheka le-roll on. Then sibe nepali, sibe nokhipha, nalapho nalincuce. Khipha wakhona yile nto yinkonxa mos like ethi. Okanye ilitye. Apha ndafika kudlalwa amapeka, ndiwazi amapeka. Sasingenawo amapeka, thina amapeka zenziwe zi-strong mos. Thina sadlala ngalaa nto ye-roll on, then dlala ii-players. So nalincuce kwi-players, incuce kwi-Rhastini, incuce ebhuleni. Yeah, so zeziphi ezinye like i-culture shocks like udibene nazo xa ufika apha eCape Town? Is that like amapeka like uma damn dlala amapeka apha? Because now I'll tell you ngeyi-1 eyandothusa John like xa ndibulisa eteksini akuvunywa John qona hayibo wonke umuntu uthule uthe cwaka John ndiyabulisa like eteksini. Like hey hayibo like hey fondini ukhule kaloku thina sikhule singabantu abahloniphayo bro like ukubulisa like ubugqithe emntwini omdala ungabulisanga like linyale lo Joe like uyayazi kaloku wena ngowakowenu ne but yonke ilali iyakukhulisa. So ke ngoku kwamntu omdala wakulobani umdala kuwe. So the thing ozenzayo okanye le nhlonipho uyibonisa kowenu uyibonisa ngaphandle. Yenye nawe yandothusayo le nto uba and enye yandothusa into uba every day udibana nomuntu omtsha apha every day. Wazange wabona ta efondini every day. Umtsha umuntu inkulu kaloku eKapa. Yombona ke lo umbonile izolo but every day noba uyaphi same street kandimbone lo mntana mazi. Nalapho njengoba siphuma siqobo ngena xa siphuma apha uzabona umntazana ambona but I've been here from last year. That's crazy. Zange nayicinga ngayo yazi. But like yenzeka yanjo zange every day nakwistatus sakho every day. Yeah bro. Yebo. So yenye into andisho yo soze ndibaza abantu baseKapa. Ndawubulisa ncane. Yebo. Because ufuna ndibulise lo. Ufuna ndibulise lo ngomso. Xa njikela kwasa ndibulisa. Hayi. Getting back to ke ngola tsotsi le yakumamela uRedex dala. Ufusiyeke ncamo ngoba. Yabo so ndamamela uRedex andikamxeleli ke lo nto le. Otherwise Brian noka Redex utaRedex uve umculo wami uTarex angathethi naye ncambi mhlabise phansi loba ndisuka phi naye aphi fan yabo but uyakwazi yena to see uba nguye who likes my music now uyakwazi like person ngiyahlala like andifuni uhlala naye ngihlonipha kakhulu that's dope ngihlonipha kakhulu akunoba andizibona esitulweni naye but yena uhlobo anditreat ngayo uyazibona esitulweni nami because of how ethatha umculo wami awumamela ngakhona awu-understand ngakhona uyabhiliva kum but akayazi uba ndisuka phi mna naye. Because uTarex ngoku ndandiqala umamela phaa ndaqala umfollowisha ke ngoku I think ngabo bonyaka man 2007 2008 or something somewhere. uTarex wayibhuma ngezakhathi I think yayinguye neDreamers Cup okanye yayinguye yedwa ngelaa xesha wayezona eTV kwi-SABC 1 ebusuku andilibele nje igama lala show yadlala emva ko-10 or something yo-music videos. Awustay nqoma ndifuna umamela lo ta because ndibonile uba uyavela eTV-ni yo so waqona nawe ufuna like welcome to culture phaya kwathini still andikafuna urapper but I'm just like amazed ngoba awakazazi uba like ndiyayithala like someone okay ongayimanipulate le nto ngesixhosa like so easily like how because ndiva abalilwe ndiva abantu ba ndibe ndigqitha nangoku andingomntu omculo ola qala. So ndaphinda ndadibana nomnye wamajita phaa eStrand ekuthiwa ngu-Uno. Ndaqala ndadibana no-Uno nakanye nansi nguPava Road but between bona wabini I think nguPava Road kodwa because ngu-Uno because we used to go kwesinye istudio se-Big 5 kodwa amajita i-Big 5 ayeyigroup phaa eStrand. So kuba nditshomene nomjita ongumculi yabo so kuthiwa ngu-Uno Sand yabo we go there fika kurecha kufreestyle kusithiwani hayi andiyazi le way yezomba but baselekile but kaloku since ndiyento kaRedex I want to see more uba kwenzeka ntoni eKapa njalo mna andisazonke noqha I want to learn kurecha kuthiwani kabhalwa ngoku kurecord ntoni ezo yabo and then ndaqala nohamba nee-shows ke ngoku ndiyobukela ndiyoyifeqa
hayi yabo kugcwala ke futhi because abanintsanga abarapper and abantu still nabo bayivuyela into uba estrand kwabantu abarapper because most of the time ngelaa xesha yayikhayelitsha irap khayelitsha like umntu osuke ekhayelitsha uyestrand wayefika abe famous ba because kaloku andiyana bayithathela uba into yerap okanye into kwakuthiwa yayisisiphaza kwakuthiwa isiphaza sisekhayelitsha senziwe ekhayelitsha yonke loo nto leyo. So I attended ii-shows ke ngoku I attended ii-shows yenzeka imini eyi-1 sisestudio kula majita arekhodayo eNomzamo emaholweni emaholweni u-Big 5 isiphaa kwakuthiwa nguTheories i-Theories istudio sasiphaya ne but sasiba nesimuva man siye phaa kukona umjila kwakuthiwa nguMaliana. So istudio simuve siye kuMaliana kwiroom yakhe because naye wayeneroom phaa amajita ehlala phaa neefemeli zawo then ibe kuTheories. So kule mini sikwa-Theories ukhala ibhidi phaa heyi kuthiwa kukwawurapha wonke umntu apha endlini ndaqala amajita abo sikudala erapha wona qha kuthiwa I've been attending most I think noba cinga now fanele uba khona qhelile lo mntu yabo kodwa wonke umntu uzawurapha namhlanje into endizayithina and zange wathini that time now nix damn bro yakhala ibhidi yeyi sendiyi-understand into zebhiti I can count into yebhiti sendiyiva uba ibhiti entswempu nebhiti engekho ntswempu yabo noko nam sendiphaa but khandicinga uba ndizawurepha namhlanje. So yenzeka ke loo nto yenzeka kwarekhodwa heyi afika igame lam ndizawuthinda andiwanobhala mos mna ndibhala into ebonakalayo ezawuba lapha efowunini so that ilandelelane into yeflows ngeentoni ento ziyarepha zonke la majita arepha and arapha ngesixhosa okanye English kaloku sisixhosa ngelaa xesha yonke into inspiration sisixhosa yabo abanye freestyler ndaya kule mic azange wazawuvuka ndithini awubhalanga like ubhale ntoni damn ndizawubhala njani andikwabhala mos bra xelela mntu uba ivesi yam yaba yifavorite kwakula majita yaduma isitrandi sonke. My first verse yayi-freestyle. You remember wothetha nganto? I don't remember. I've been wanting laa ngoma into uba khandibuyise laa ngoma uyabo just because mhlawumbi ukhona onazo because khe ndabona apha kuFacebook ikhona iingoma zakudala abasenazo amajita but I've been wanting laa ngoma man uba ikhe come back ndibone uba ndandisithini and improve kangakanani mhlawumbi uyabo so but it became into uba ithandwe naxa siyiperformayo because la majita mos ahlele famous already so now ingoma zawo zihleli zibhuma anyway ngoku xa ungenam mna yeyi yabona yeyi hayi isukile iyathanda lo so ingoma yave yaba famous ke ngoku istrand sonke ke ngoku I think yaqala apho you think laa ngoma la iyakwenza ukadecide uba like okay no I'm gonna continue with this music yiyo tata yiyo I think yiyo yandenza uba because kwaye-reception which is u-acceptwa ngabantu okudala besenza le way mna nda-acceptwa ndanikwe i-opportunity ngabantu ekudala berep to the point uba kwakubhatalwa estudio but mna never paid since then I was getting i-beats because kwakuproducer phaa so I was getting i-beats ibona yabona ngo ipressure ndifakelwa ipressure ngo because of laa nto ndiyenze phaa yabo uPavarotti fuck i-beats RIP to umjita wasweleka mani yabo wapha istrandi enguye nogama wam ulibabalo so so umjita ndifakela i-beats because first producer yam umjita because emva kwalaa mini waqala undipha i-beats yabo bro but like indlela orapha ngayo ne you have a very specific way like sokurapha jo like it's like almost like ubalisa istory but at the same time like uyancokola but at the same time like le way le like iyarhyma jo like okwawurapha kanjalo okanye like le way yenzeka as more ukhula like I think zandiraphe kanjalo kuqala because I was still finding myself ndathi nandirapha kanjana mandithi nandirapha ngelaa xesha elaa hlobo lesiphaza if you can listen isiphaza yabo ngelaa xesha lebhasi yabo ngelaa xesha lofaka iirap eziqinileyo iirap ezinamandla iirap eziyingqindelile andiyazi uba na-explainela njani mani where like khona amagama rongo yabo amagama arhabaka okay ngelaa xesha lokugisa understand so ndiqale kanje and then
evolve in a way that I find abanye abantu abafuna uyenza loo nto leyo, abafuna uhamba nexesha, not that xa uhamba nexesha ulahla apho usuka khona, because indlela yorepha, if maybe you're able to adapt, but you can still talk about ezinto ofuna uthetha ngazo. It's about how wena you adapt to izinto, because I can rap ngelaa hlobo lesiphaza, I can rap ngolu hlobo uqhele uthetha ngalo. So i-3, you understand, I can sing. There's umculo zawo omtsha omninzi it's not a singing but umombelo. You understand? Ndiyakwazi ucula ingoma. Bro, like so ohlobo ndirepha ngalo tata, hey bra, liyandisurprise kwasamna. Laa nto bendiyitsho into yoba ndifeel blessed that I can rap. So akekho umuntu onothi uba nawe nguye inspiration uba like urephe kanje. It's just something nje. It came. Andanobuya yana ingoma yami yokuqala yalo ithi uVex. Khona ingoma yami yokuqala ethi Vex. Nami ndasifina into yoba yes, this is gold. You understand? Because like to find into yoba I can do ngolu hlobo, and then I can still twist ngolu hlobo, I can still trap ngolu hlobo. Hey, Brian. Bro, like lo ncokola ngaye ebeatini, I'm like, this guy, like, he's having a conversation joke with beat, joke, like, flow, joke, le conversation yakhe, rhyme, yadibana, yakubalisela ngekasi, yakubalisela like ngomakhelwane, like, damn, bro. So I think it's profound. It is very expensive. Nam xa ndiyenza nqom. Hey, bra, because uhamba nebeat with a way of and changing your flows, but still remain and telling a story still with a funny way, because I enjoy rapping like I enjoy because I'm comfortable. That no one but feel no pressure. Not that I'm feeling any pressure anyhow that I rap, but you go so because I can tell it. Like I can tell any story, I can tell nangoku sihleli apha, you can find the beat, then we talk about it. Yabo. So lento ndiqonda sawucingi kakhulu xa ubhala wona, like, because like xa umuntu xa emamela music wakho, it sounds like uvela usuke ungene emikini and then uqhabalake jo. Ayikho easy kanjalo ta. Because you must funeka ucinge ngale nto othetha ngayo qala. Funeka ungaphumi kule nto uthetha ngayo. Yabo. And then funeka ugethe like choose amagama, you understand? Funeke ustructure down, yabo. Then ke ngoku uphinde ubale how you gonna deliver it, yabo. Nebeat efuneka uyifindile for esi story, because I'm telling into eyi-1, yabo. So i-stories is different. So funeke ndiyazi uba ndijonga kwezenkalo zonke into yoba i-beat, does it fit? Yabo. Does le nto ndifuna uthetha ngayo fit kule beat? Yabo. Does indlela endizawudiliva ngayo fit kwesi story, yabo? So esi story ngaba se-relevant sona esi ndifuna uthetha ngaso, you understand? So zininzi elements that endizicheck out before I record. Zininzi into ezenziwayo behind the doors before le ngoma ize out, yabo. Awulike into abendifike ndiphakame ndirephe. But kuyanyanzeleka ukuba ndisebenzile kuyo, ndiyipolishe, and then ndiphinde futhi ndiyirehearse, so that nam ndizonika ixesha ndive xa ndiba ndiyirehese uba okay, i-projection ye-voice yiyona lena i-right yabo. Because i-voice nayo ibalulekile into yoba ifithe ngohlobo ndifuna usikhupha ngaso esi story, yabo. Ne-hook, yabo, i-hook ibalulekile into yoba nayo ikwazi uleader to ivesi le nto ezayikhupha, into yoba okay ilinke kakuhle, ndingathethi ngento kungapha kwi-hook then kwi-rap ithethe ngenye into, you understand? So xa wenza ingoma like uba nayo i-idea yoba like ufuna isawunde kanjani? Yeah, I come with the idea, I see, ndiyayibona into yoba ndifuna uthetha ngantoni, so funeka ndiyivisualize, yabo. Then ke ngoku ndiyi-break it down word by word, yabo. Funeka ndiyi-picture and how people gonna see it, because I want to xa uyimamele ubone le nto ndithetha ngayo, yabo. Of which most of the time I see okanye ndiyababona abantu uba bayayibona le nto ndiyiza nayo, le nto ndithetha ngayo, which is nami le nto ndiqala ndayi-imaginator, ndayizoba ngondiyibhalayo, ndenzela uba xa uyimamele ube phaa, you understand? Khona i-relevance andiyidropha mani ndithetha e-meeting, yabo, ndizama uzichaza, yabo. Bro, I think so i-snippet. Yabo, it's one of your favorite characters. Ayikaphumi, yabo. So umamele but uyacinga, ucinge wona ngondithethayo but uphinde umamele, yabo. I want you to be busy. Ndifuna uba ube busy njengoba umamele nje, yabo. Uphinde ubuke mani, uphinde uthi hey, phinde yiqalele.
usibone esi story ndithetha. But how do you decide ke ngoku ngestory bokhe yenza mali isistory esikanje like andingomntu ozama lese bakhona abantu ababhala izitori like izitori that mhlawumbi into fiction uyicinge uyecreate apha engqondweni nje andikho mde kwelo cala. Mna if umamela umculo zami zizinto ezenzekayo, into eyenzeka kum, into eyenzeka kuwe, into eyenzeka kwenye brother, into eyenzeka kwenye sister, and I don't try to put mna kwihlangu zomnye umntu endingazange ndaba kuzo. I create istory ngawe. Yeah, bro. I want to write about something mna that I understand. Most of izinto ndizimamela because ndithetha ngam phaa kanti ubugqiba imamela sevotsho. Ndithetha ngam like yabo, this is me yabo. So ndiyayicinga into uba okay njengoba ndifuna uthetha le nto ngam yabo, like abantu bangayithatha kanjani na. And it's not like ndithetha deep anyway, but le nto ndithetha ngayo ngam I know uba ukhona omnye umntu ogowa through yona yabo. So ndiye ndithethe ngam ndiqonda uba xa ndithetha ngam is it like akhona omnye umntu mhlawumbi ohambayo kule ndlela ndiyihambayo, because asiyihambi ndlela sodwa. Yeah, bro. Ungalila phaa kucinga uba ulila wedwa kanti nam ndiyalila apha endlini. You understand? So xa ndibhalayo mna I write into ndiqonda uba nomnye umntu uyagowa kule way yabo. Isitha imnandi okanye imbi yabo, but most of the time I want asonwabe. So andifuna ubhala izitori ezilibisayo, andifuna ubhala nto ezitheni, and it's not even a story, something, it's life, because istory bubuqobi, istory into ecreate way, but I'm trying to uba masiphileni, masithethe ngento ezenzekayo, masithethe ngale nto eyenzeka ngoku. Understand? Singabe senza amabali man, amabali sikhule amabali bamamela koomakhulu into engamabali, but ngoku let's talk life. Amakhulu akho wase-Eastern Cape? Bona wase-Eastern Cape. So ukugoduke ngoku? Ndikhulele kumakhulu notamkhulu mna. Umakhulu notamkhulu. Andanabe uyamazi na usemhle makhulu. Istory sikamakhulu ndasibeka phaa. Khona ingoma ndandenze nopro. Yabo, so istory sikamakhulu. So ndiyagoduka every December. Ndiyagoduka mna ta. Because I feel like amandla ndiwathatha phaa ekhaya. Yabo, neentsikelelo ndizithatha phaa ekhaya. Yonke le nto eyenzekayo ndisuka nayo ngaphaya. So usahlala phana yo makhulu? Unfortunately wahamba. Unfortunately wawela notamkhulu wawela. So I'm sorry. Sendisiya nje ndothetha nabo, but minute ndibasendlini bandibona bandikhona. So bayayazi bandifuna ntoni, izibusiso ndizifumene. Probably like i-powers zakho zifumana phaa. That's what I believe. Ndizithatha phaa ekhaya. Ndizithatha phaa because ndikhuliswe ngabo and bayayazi uba bebeyifuna ngam. So abanondilahla ngoku. Abantu ke ngoku bayawazi umusic wakho okanye? Bayawazi tata man, because most of the time ndapha kufuna ualbum. So ngifuna ingoma. Yabo, because kaloku into yaziwa phaa like bamamela lo mculo lo yathi yintoni uMasikhandi. Most of the time uMasikhandi uphuma ialbum. Bro. So now kwi-hip hop you don't just sing album. Yabo. You don't just drop your album. Yabo. So you must check into kwenzeka ntoni in order to drop your album. But xa ndifika phaa hayibo i-album. Ibe sithi nazi ingoma zifumaneka kwindawo yonke yabo, you just gonna listen. Go to YouTube, go to yabo kuthi Spotify. Kanti le album iphuma nini? Noba ingoma iyi-1 umntu uyivile uthi abuze i-album iphuma nini? Hayi bra, le ngoma le iphumileyo yabo. So khawumamele le ngoma iphumileyo, i-album ayikho ngoku. But do they appreciate like music wakho like le way uyenzayo ta? Very much. I think kwakulaa nto uba ndibe ngomnye okanye ndibe ngowokuqala okanye mhlawumbi ukhona okhoyo ongekaziwa njengam yabo. I feel like ekhaya ndingowokuqala, kwaselalini ngowokuqala yabo basemculweni, because mna ndikhulele kwiilali eziyi-2. Kwilali kamakhulu apho ndikhulele khona, which is then kubekho ilali kaOledi yabo. So umakhulu notamkhulu, umakhulu uzalwa nomama kaOledi yabo. So ngonani mncinci uOledi wayesebenza eRhawutini, so wandisa kusister kamamakhe. Okay. So ndikhuliswe mna ngusister kamamakhe. So mna ndikhulele kusister kamakaOledi. So kwenye ilali then kubekho laa lali kaOledi ke ngoku. So both sides ke tata ndiyasapota. Kulapho ndikhulele khona kakhulu leya sister yabo, apho bendidlala khona ibhola, apho ubukhwenkwe ndibutyele khona, but ndawolukela ngapha kuloo Oledi yabo. So bobabini ke ngoku ezilali zoyi-2 ziyawazi umculo wam, ziya-appreciate, like bayasapota, understand. So
even if like abase Cape Town abasupport, I feel like if you have a support like yabo, so ekhaya tata, that's very important. But even nalapha ta yabo kulaa nto benditsho into abantu like bathetha ta yo, I think support everywhere. I think everywhere, especially because abantu ngoku ba-appreciate umculo ngamculo. Uvomnye athi hayi man ndifuna esa style esiya, omnye athi hayi ndifuna utrap, yabo yabona ngoku kwi-flavor ngee-flavors, wonke umuntu ufuna le i-flavor from mna, omnye ufuna leya, ndithanda leya, ndithanda le xa ubetha athi siqazi ukutouch uba zifuna ii-features zithetha loo way. Abakazi usifumana esi unless umuntu ufuna undiphi inantsika ithokazi, yabo ithokazi yabo, so funeke ndifumane ithokazi because most of the time I've been giving trap outside, I've been giving trap, but ndiyayazi uba abantu bafuna ntoni. I think lo nyaka we gonna deliver le nto niyifunayo. Album abantu basezigidi bafuna album yeah, ikhona into ephekekayo, but we're gonna come kwesi style abantu basifunayo. I know abantu bafuna ntoni, and then we've been trapping, people been happy kweli cala le trap, yabo, but kukho abathanda both everything that I drop, you understand? Uba ndiyatrap and ke ngokwenye into umuntu angayazi uba yho awandohlasela wenze njani kule ingoma, mhlawumbi let's say ndifeaturisiwe, I want to drop which kind, yabo, because now ne-approaches yenza uba cala uthi cala wenze so, ndithi hayi mazakwenza you understand? Because woke umuntu ufuna iflavor yakhe ngoku uba ngicela udrophe so kule yami. But wena like kwezi flavors like hey favorite yakho tawuqongayo this one hayo I'm going far with this one. I'm going far ndonke mna ta. Yabo, I'm going far ndonke because ndim ndonke. You understand? Because if undifuna utrapha ndizawutrapha, if undifuna urapha ngolaa hlobo lwam ndizawurapha, if undifuna ukugoba ngolaa hlobo lesiphaza I will drop and teach you and doing something ngolu hlobo ndifuna uyenza ngalo, yabo. So with zonke ezo style zikumntu oyi-one ndihamba nazo zonke tata, khona versatile, yabo, which is le nto indenza happy ta into yoba if kuthiwa manditrap I can trap, if I can rap I can rap, if ngohlobo ndifuna ukwenza ngalo I can do, but akho mntu uzawukwazi ukwenza ngohlobo lwam. So loo nto indenza into yoba even itrap yam ayifani neyabanye abantu, like ngohlobo endenza ngalo luhlobo lwam, because unokuyipigama bro le ndlela le isecaleni. unokuyipigama like wena uba ngathini igama? I don't know bro, like mhlawumbi kwafuneke sikhe sidibaneni sikhe sijonge uba singayipheli phi, like siyiname, ndiyifake egazini ndiyithathushe ndithi xa ndikhulula kuvela igama elingaziwayo ndithi laa rap yam bro, like it's gold. So I tried into yoba like ndisebenze ngohlobo ndi-comfortable ngayo, so it depend nemood yabo into yoba mhlawumbi if usestudio uba what do I want to do. Like, so in terms of sorry ngokukhatha, in terms of because ndicinga le questions ayilibala in terms of i-look ta, like une-look especific different yakho ta, how did you decide okay this is how I'm gonna look, okanye okwawunje like even ndanoba ukwayimamela naye ingoma yam apha kulelo xesha ithetha ngempahla ukuyimamela, mna ndifarisha utamkhulu wam, yabo. Impahla ndiyithatha phaya ta, yabo, which is lo hlobo yabona ootamkhulu babenxiba njani mos nelaa hlobo lwabo, ezabhrukhwe zabo, abantu umntu athi ishethi athi, so into le thwala yakho mos man ayibona sogqiba athi, because I'm trying to be traditional in a way. I want to ukuphila ngalo mXhosa ndinguye, understand, ndibe ngulo mntu ndinguye apho ndisuka khona, apho ndisuka khona ekhaya. Utamkhulu ngohlobo ayinxiba ngalo ndalithanda uba. Do you think in a way uphila apha ngaphakathi kuwe? Uphila kumda because ndi-inspirishwa nguye, nohlobo andikhulise ngalo ta ndilithatha kuye, which is plus nomakhulu, yabo. Intlonipho nembeko nohlobo endibhiyeva ngalo mna apha abantu abandibona khona isuka ekhaya ebheke, so ndingulo mntu ndinguye because of bona, yabo. So I will never change for anyone because ohlobo ndikhule ngalo limsindise eentweni ezininzi, landifake eentweni ezininzi, so mna ngohlobo ndilulu I will never change. Bro, it makes sense indlela oyiyo because I thought like ukhulela apha eCape Town because man, because from fire, but like I've always seen you by let's jo indlela eyiyo respectfully, like same shit, you work ethic yakhe jo is crazy bro, but like ngoxa ndiva like ukhulela ezilalini I think it makes sense bro. Yeah, ndinolali ta, so ndikhuliswe yilali, ndikhuliswe ngumntu wonke ukhulela ezilalini, so
awuna family ngokapha like eCape Town? Ndinayo family eseStrand, which is ngoleni. Ulelo wafikela kulo sister wami. Yeah, lo wafika. Abayi-2. Yeah, so mna then ngihlala apha eKhayelitsha ngoku. Ukhona u-aunty wami uthi usister kaOleta. Lapha naye hlala so ngapha. So mna ndibe nesi space ngoku. So yeah, otherwise ngihlala apha mna then bona bahlala kwindawo abahlala kuzo. So yeah. Kunjani uzihlalela? Ifundini indoda funeka izawalazi. Yabo. Akho I'm sure uyahlalisana ne? Hayi funa yenziwa loo nto leyo. Sawutshata mna utshadile. Newutshadile mna ndikhule kuthiwa funeka utshate. Ube nomfazi banabantwana. So I still go ngolo hlobo ndigowa ngalo. Ne? Yabo I still ndisalandela ezo rules, ndisalandela ezo belief yabona uba funeka ndibe nomntana, ndibe nefamily, ndibe nomzi into obalulekileyo phaa. Into yoba ndibe mhle apha kanti andinandawo yofihla intloko okanye indawo yogodukela ayisebenzi tata. So indawo efuneke ndibe mhle kuyo nantya apha kukufihla nje intloko sosebenza apha asoba lapha then ndiye emsebenzini ndigoduke ndiyophumla ndiyothatha izibusiso ekhaya. So I was born like uhlala like forever. Andkwalapha tata ndisemsebenzini apha but ezibabe ndisithi uba I've been here from 2005 like ukuhlala yabo. So ndihleli ukuhlala yabo. Qha ke ngoku if kwinto endifuna eJozi uba mandimuvele eJozi I move to Jozi because into ebalulekile yimpangelo. Uzosebenza apha then into egodukelayo ngapha ya ugoduka ke ngoku even nemali oyenzayo mhlawumbe ifonza imali like ubuilda from Eastern Cape. Ndibuilde ekhaya tata because ekugqibeleni kaloku inkaba iphaa ndizawuphelela phaa apho ndizawuphelela khona so funeke ndibe mhle phaa ndibe mhle nalapha. So if balance omabini ugrand impilo iyaphileka so funeka ube mhle ngapha ube mhle nalapha. So unalo inxiwa phaa? Ndinalo inxiwa tata mani. I think ndandikhe ndalifota ndaliposta qha andabhala uba kukwam apha. Ndabe ndithe ngathi ndikwam inkandla ndithe yabo. So otherwise likhona inxiwa lindilindile phaa tata so abantu mabafake imali sizokokha bra. So ufike nini? Kaloku ujonga ibilo likaOleta yabo. So likaOleta mna ndimdala apha ekhaya. So like automatically ngoku understand. So and ke ngoku ndizawulokha ngokwam yabo. Umzi kaOleta nokhela yena so nabantwana bakhe bengumzi wami ngokugqibelela. That's dope bro. So ukwami lilonke because oLeta usazama but mna immediately ndiba grand uyama lami because uxhomekeke kumo sekugqibelela. So kunjani uba ngu like first born? Yho kumandi tata man, kumandi kuphindela kube kwi-challenges because you must be involved. Ngoku ndilapha but I must be involved phaa kuOleta kwakhe. I must know uba kwenzeka ntoni. I must know abantwana basekhaya babehave njani. I must know oLeta uba uphila kanjani na. You understand? Onelwa yona for yonke into ukuthi kwenzeka le. Ubani wenza le ubani so funeka ndibe sefonini uba hey awehlise awuyeke uyayazi uba kwenzeka ntoni. Uyayazi uba because kaloku wabona bayazi uba what we want. Understand? So umntu ufuneka ahlale esengqondweni. Understand? So funeka sibe nalaa mzi funeka siwenzile laa mzi phaa ekhaya yabo so that sizoba nomzi sizoba nekhaya. So umntu ongathi uphuma ecaleni kuyabanje ubani ungathi uthi so funeka ndiphendule. So ngoku wenza i-decision efondini khawume into zakho ufuna uzenza khawume uzawuphinda uzenze. At the moment let's focus on this because funeka kwenzeke le nto otherwise it's good man, it's good but akho different man like because even if noba ndibe nemncinci obvious I will still be involved ekhaya. I will still be want uba ndenze izinto ezenzeke endlini. OLeta will still contact me uba kho loo nto. Understand? I think into eyi-one just that wena how you behave yabo because akho nto kuthiwa lixanduva lam yabo because andinamntanam andikabi namntana ta yabo so andizuzifakela ixanduva lokuba funeke ndihoye ntontoni because OLeta still usakwazi usebenza abantwana basekhaya basakwazi usebenza so ndiyasinika ispace sam uba mandidicide uba ndifuna uthini mna. So andikho into yoba kuthiwa awuzukwazi ukwenza into ethile sifuna into ethile yabo awuzukwazi uba neWi-Fi thina singenantontoni yabo. So nam sazizamela kwelam icala so I'm given loo opportunity uba mandizame ndawuthi ndisoba grand ke ngoku ndenze ngolu hlobo ndifuna ukwenza ngayo. So uyenza nini track for no retext? Ndiyayoyika but ndakhe ndathetha nayo akabi nangxaki yayibona ndim qha umntu obuya umva because I want to be sure ngale nto ndiyenzayo because enye into xa ndifuna ukwenza mne-feature nomntu I need uba ndiku-understand uba itopic okanye le nto sawuthetha ngayo engomeni will you fit enough uba will you come up
with le nto ndiyicingayo, because that's why enye into endisokolisa when it comes to ii-features, because ndinezingcinga zam ndedwa zokuba will you bring le nto ndiyirhalelayo ta, yabo, ngohlobo ndiyifuna ngalo, yabo, because most of the time andifuni ukwenza feature just because you are available. I need to make sense kum, I need to bring le nto ndifuna uyizise ebantwini, because ngoku ndizawuthi masenze ingoma usuke uthethe ngobumnandi ndibe bendithetha ngenye into mna, ithini ke ngoku ayidibani laa ngoma. So uTaretex ingase ndingahlala naye like si-understandane, sincokole, sibe nencoko kanje, yabo, ndimazi kakuhle, andazi kakuhle, then ngabila webame fena, yabo, come to studio ta, come to studio, let's record just because he's available, because he said anytime ndifuna usebenza naye, like yo da uthetha kanje nam, yabo, uthetha kanje nam, njani bra, yabo, but ndaqomba man ndibuyise unyawo, uTaretex u-available but man ndibuyise unyawo. So I think this year, yabo, ndizawuzama into yoba ndisebenze nawo ta. Ngicela ndibalele nabanye abantu mhlawumbi like unoqinga okay abantu bakwi-list abangase usipane nabo ta, like even if like i-5. Bra, mna I have abantu abathi ndiqomba ndiyothuka into yoba no dayam uba ungasebenza nobani, no uba ungasebenza nobani into ongayikhupha, ndiqonda yo this is like abantu abaye bawu-understande ngayo, bawu-analyze ngayo umculo wami, bengabo abandinika ideas uba like uThandiswa Amazwi, uyayibona, uyacinga le bro, like ngosijaba su bra, yo nje yabona uthetha lo way, because nomnye wayesithi ungasebenza noAmanda Black ta, bro, hayi bo bro, bra, uba omnye wathi uba ungasebenza noZahara, ndathi wo yabo, uZahara wayesaphila, ungasebenza, ndiqoma hey abantu bane-ideas ngam ta, uthi ndiqomba zii-ideas ezindimotivateyo qani, yo, yabona bra, but wena unabo abantu abacingayo, wena ngabo abantu nibacingayo nje ta, that's dope bro, yabona iqomba abantu which is ke ngoku is that baye-understanda le ndlela ndiyihambayo, yabo, bayabona uba ndifuna uyaphi, yabo, so nabo bayabona abantu who can work nam to come up with iingoma ezimnandi. I'm sure unayo ingoma kaSijava, like noSijava already engqondweni bro, like ndinazo tata, ndinazo, yo izogqiba mhlawumbi kuthiwe uvocalist uAmanda Black enza ivokal, uSisithandiswa Amazwi sicule sombele bra yam, yabo, because enye into endibhiliva kuyo mna, I want to do umculo live, you understand? That's why ndihesitate nokwenza ishow, yabo, ingase mna xa ndenza ishow yam ndiyazi uba I'll be live, bro, ndifuna ndibhatale imali enintsi xa nizondibukela, mna ndifuna ukwenza show nje, but abantu bafuna ndenza ishow, bafuna ndenza ishow, yabo, but le show mna ndiyifunayo, ewe ndingayenza ishow mhlawumbi, i-event mhlawumbi noba sitrephile sonke, but the event that I want to do, event where ndizawuba ne-live band, yabo, where nizawuza nizokhupha i-250 nizondibukela ndicula live, bro, and I know people will come, yabo, so with this kind of style that nisaziyo nisifunayo, yabo, mhlawumbi esiyenza udropha loo album, but andingayidrophi ndiyazi uba ndizayiphefoma live yonke before ndisiyikhupheni, understand? So i-picture yam ye-show that I want to do, I can do i-shows ngoku, but the main event endifuna uyenza yileyo, andiyazi when, because the album I want to do ngeli hlobo abantu bafuna ngalo, but nayo andikayazi uba, but I have a lot of ingoma, but I need uba ndibe ne-show into uba ndifuna ibheke ngaphi na i-album, because funeka ibe ne-direction, bro, ewe, I have a lot of ingoma that style, ezintswempu ezingekaphumi, that I think zazikhupha lo nyaka, like zazikhupha, yabo, so but I want to work kwi-album nayo ene-direction, and then if I don't get abantu ndibafuna, because laa nto bendiyitsho into yoba if ndifuna ukufeature you must align nale nto ndiyifunayo, not just because untswempu, just because I don't want to work with people abantswempu mna, I want to work with people I believe into yoba they can give mna le nto ndiyifunayo, ungangaziwa ta, but if I feel like into lapho ikhuphayo, yabo, I can work with you, and it's not about igama, it's about le nto ndiyifunayo, and then ndikubona uba ungayikhupha, I can work with you, andifuni magama phezulu, abantu bababalayo they can give me le nto ndiyifunayo, so maybe ngangabe ndisebenza nabo, because obvious uSisithandiswa Amazwi angacula into enkulu apha ezamxaka uba mandithini, understand? I don't think akaxaka, kodwa manje acula into apha
okanye sikhuphe ivesi apha ezawunika iveki ndiqomba khawume kandinika ispace yabo. Otherwise I would like to uba ndikhe ndihlale nabo mani abantu abanjalo yabo. Without nje ukwenza umculo, just be inspired around bona yabo. Then ke ngoku from then ke ngoku nabo mhlawumbi they would understand uba ndingumntu onjani, umculo wam ndiwenza njani. Obvious ingoma ingaphuma apha. I think even kwabona if bangamamela how I rap okanye how I do my music ayinoba khona ingxaki. It's gonna happen, bro. So we just need i-connection, into ezinjalo yabo. Just ndihambe nje ndiyojila noba kukho ishow yakhe sidibane nje just incoko kodwa nama ndileqa into zee-features yabo. If akayifili mhlawumbi ngamdlala loo ngoma, if akayifili is cool, but if uyayifila obvious yabo we work yabo. Yeah, bro. I don't know uba usakhumbula nanje like you once blessed me, bro. And I appreciate like lo way kakhulu njalo. I don't think like ndaye ndakubulela, bro, but I think I'm gonna use this opportunity to thank you, bro. Like one bless ngokuperforma for the birthday yam, bro. I don't know if you remember. I don't know usakhumbula nje. Yo, I appreciate it. Ngikona yo letsotsi le like bra kanje join yenza le way jo. Wena wawundazi ngela xa angakwazi bra donona la. Sadibana pha yeza. And then umculo wavakala ngalamini nje I was like yo this guy is dope. Yebo. Because like I think umuntu uyekwazi yena 99 unyando omkhondo umlindozi. Yeah bro. No busy ndanimazi ubusy na but senje like umuntu uyekwazi kuchomi zami. Wayindazi yena kodwa nami ndangamazi. Yeah but yena wayekwazi ke wayewazi umusic wakho yena. So I was like hey let's le hey umjita nqona hey ndedwa neni performance ba nah awungewedwa fit. I think bakhona abanye abantu abaperform but I remember yakho like yona because nami esa space ndingasazi esa space ndingazimbi bonke abantu bayafika apho ndandisazi ubhiza nolero nandiqala udibana naye ngala night umntu ndandimazi ubhiza qha. I think you have a highlight to like the performance yakho. Yeah bro man. So I want to say thank you bro. Like that was dope nje yami like. Yeah bro. So into yanibonisa futhi bungumuntu onjani futhi mabokho yo this guy like it's say humble man like say and ithatha serious isibani sakhe Joe like yonke uyenza ithatha serious. But on a lighter note Joe like I've always seen you with image yakho Joe like one person ngicela ungixelele feel like ibaluleke kangakanani into like usticker like nomuntu oyi-1 Joe like bro usticker nomuntu oyi-1 like awuzikhethile man iqanda ibe kuba awuzikhethile yabo siqale kuleyo yombulelo bra like you know sisonke yabo sisonke tata anytime nami ndibulela le ngoku uzoyenza apha yabo sisonke anytime tata man anytime mna I'm always ready to work yabo because nangalamini ndandingaya noba siyapha kwabo sithiwa se-birthday ustock ustock kodwa se-birthday ustock kodwa prepare something. Okay so qona okay man preparation zezweni because andiyazi nesi space siyakusa nanoba safika kunjani kwakhona shivi mosba kwakhona yo isound ndaqala uthuswa isound clean andiyale ndiyakwenza abantwana bazi bonke ndazubhiza noSmith ndandiqala udibana naye pha andazi kwamntu but ndathi uphuma kwam pha everyone senzazi wonke umuntu everyone like uyapraise and stuff like that. Otherwise sonke tata man sisonke yabona uba sadibana lami zange siphinde silibala izinto zokheka kanjalo tata ulwazi luye lulwazane kanjani then into iqhubeke ke ngoku ungayazi uba benizodibana kodwa nabantu endandidibene nawo pha i-relationship ngoku ise-tight ever since ngoku back ku-question yakho ta I think into yoba kwimidi okanye uba nemidi eyi-1 for isikhathi yabo ayonto ozikhethelayo yabo ayonto othi ndifuna uyenza in a way it does happen ngaphakathi iyazenzekela ngohlobo lwakho and then uthi xa usithi hayi bo seyi-3 years yabo ngoku already like xesha liyakhawuleza because bendigqibele sisenonyaka yabo ngoku seselebrata unyaka wesithathu i-anniversary kanjani yabo so not into ozohlalela phantsi uthi yabona ngodicide uba mandihlale nemedi yam yabo because mhlawumbi she can disappoint you okanye wena kuloo nto yabo when utempted outside mhlawumbi into ofuna uyenza ayenzeka ngaphakathi but iplan yakho yabo let it happen ngohlobo eyenzeka ngalo yabo izawuzenzekela automatically without wena iplan uba mayenzeke ngayo then wena uyawubona ke ngoba selixesha kodwa mhlawumbi nithi kwangona ubona uba
ingathi sidalelene Yeah, kutheni yeah, bro. then ke kulapho nithatha i-decision uba nifuna uthini ke ngoku because seyiminyaka ngoku otherwise I never planned bra ibalulekile yona yabo but suyifostela yeke izenze izawenzeka noba yenzeke komphi mhlawumbi ngenzeka lo ubungam-expectanga ubiza kwenzeka awumkhethi lo ubumkhethile uqombe ingenzeka kuyingenzeki yenzeke kulo ubumjonge lesa isuke yenzeke nawe uzibona uba hayi ndiyamthanda ngoku yabo itheni ngona mthanda kangaka yabo oyena mntu bendimfuna ngulowa yanasena but ngoku heyi intliziyo yam ithathekile apha yabo so it just happened ayina-formula in a way awuyibala uyibhala phantsi awuyithini just happened. But I think like yeah like way umuntu onje afethu in a way like automatically uyahlonipheka man xa umbona ujongile uqonile le tsotsi man stick in media man this guy yo like because akunzima fethu like to stick with this like same person bro especially as thina manje siyamosha siyamosha bro like ngeways unnecessary bro uqonda ba yonganyezelanga uyenze le way le and then uluze fethu umuntu oba like ontswembu ujonge into nje encinci fethu stupid yabo exactly that's why ndisithi into yoba nam uye uzibona ungazanga nto ngelo xesha ube bungumuntu obumosha but uzibona uba heyi mhlawumbi uziva ingathi ubuthuntu yabo kanti akho buthuntu yabo qha ikhona into enziwa ngulo mntu apha kuwe usebukhali tata qha loo hlobo wenziwa ngulo mntu wakho basekhona ba-interested kuwe nawe sababona abantu abahle but akho nto ithi iya bro kulapho uye uzidelele kwawena uba heyi inteni na ndayifila lo wenja yabo akho nto iphushayo uba yiya yabo bro so uqoma ndibale le nto nditshoyo uba uqaphele ngoseyiminyaka into yoba heyi bendingayi mane uba ndiye ebantwini and I don't feel anything yabo ngabo I don't feel like ingathi there's a need uba mandiqhubeke ndiye kubo yenzeka kanjalo yabo so you can mess up but ubambeke somewhere ngolo hlobo ubambe kangalo uqonda hayi mandihlala apha man because kuhleli ku-right musapha konke wrong bro ndibone ngathi ilanga lemkile fethu like mandibulele fethu man ngokundamkela like kwispace sakho fethu yabo Brian like I wish you luck fethu ngesipani sakho fethu uphushe man ngale ndlela uphusha ngayo bro like it's very dope nje yami ndiyabulela futhi man ihlobo esebenza ngalo ngiphathele omnye umsebenzi ngoku because ngomnye umsebenzi lo mnike wona yabo abantu bazawubona enye into ngami yabo abanye abantu ebebengayazi yabo now they will know which is it's good for mna it's good for wena uncede mna kwelinye icala yabo because now abantu bazawuva ezinye izinto abangazange baziva ezingekho sezingomeni yethu yabo now bandibona ndincokola most of the time bandibona ndiperforma bandibona ndidropha i-reel yabo bandibona kwifoto but ukuhave i-conversation yabo abanalo opportunity leyo yabo so ndiyabulela kwamna ta is for both ways nakanjani esithubeni